Hello. Deine und Leute cool sind da, aber sie ist der Gewerbe. Ja. Tabeli 7, 3, 3, 3, Belgia 3. Jah. Nagu te mäletate eelmise mängu, saime vähe ju. Üks nõi. Belgiaga, üks nõi. Esimese valik sarja mängu. Jah. Nüüd hakkabki mängu. Ja me kommenteerime, mis seis on ja... Ma suhtin asja. Ja aga ma... Ja mitte teeb hästi hea pressi, aga... Aga ma ei saa kommenteerida nimesid, siis ma ei saa filmina filmida, siis läheb vähere traad mängu. Ja praegu on nii jõudus! Jaa! Martin Munk! 70 minuutil vära! Au! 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 Nyt kun se täytyy täältä se. Tee järvissä vähän olla. Ja Tseko tuleb. Jääge, ta vastu oli mitte. Ai see, et segab minu filmimise. Dimitri ja teeb hea. Limpere. Limpere sõdab. Kink. Limpere. No ta tuleb peale. Ja Dimitri, aga vaad palju mängi Eesti laul. Limpere mängib pikas Aga nagu eelmises mängus me juba juhime üks nõlt. Ma lootsin eelmises. Nüüd tuleb üks väravaliku olukord. Valiku tuleb peale. Ja peatõrju. Jalaga. Korkidega tõrjus ära. Hui! Ja palgaatus. Ma ootan, aga ma ei saa kommenteerida. Ma panin ka ma toidma. Tõme. Sina kommentaarid, jah. Sina kommenteerid. Okei, okei. Oi! Oi! Ja ja supit, ja tuleb vahele. Supp! Supp, porsi supp. Okei, limpere. Piiroja, klaavan. Limpere. Ja viga. Ja klaavan on kohe. Limpere, klaavan. Dimitri jääb. Tuleb pani käägel. Nüüd tuleb sali hovid. Hea, selle... Ja parem grupp, kas jõuab vahele, jõudis ja söödab ja saab klaavan. Ai, ja klaavanid valle sööd. See oli mõeldud limpere. Nüüd tuleb Ibisevic. Misimovic. Jõi, hea. Ja Piiro ja tõrjub ohtliku löögi ära jalgadega. Aga ma ei... Ja, jalgadega jäi löögi lette. Ja tuleb, ja mida nad puterdavad, mida üksesed puterdavad ja mida nad teevad? Ja Dimitri ja vikkas ei palju ära. Oi, ma olen sõrd. Ibisevic. Ja ei saa palli lõpe. Ja Reiko. Tuleb välja. Ja tuleb välja ja tuleb välja. Mul kommenteerin, ma kui ma tõunud kommenteerin. Võta pilusti palli ära. Ja nagu me ennist rääksime, on juba selline seis nagu eile jäi, või mis eile, eelmine mäng jäi meil Belgiaga. Aga esimene pool aga hakkab lõpukorral jõudma. Käib 40 esimene minuut. Ja mängu kommentaar. Ei ole. Ja mängu õike kommentaator ütles, hea mõte Eesti söödu poolt.
Ja syöttää ja no. Jääkärä. Dimitrev. Vasiljev, Kink. Dimitrev. Piki. Dimitrev. Limpere. Limpere. Dimitrev, Kink. Kas ta lööb peale, kas jõuab üldse palju? Nii ja jõudis. Ai, aga hiljaks ei löögiga. Võra osa. Ta tegi liiga pikka puuta. Ja liiga pikk puuda ja näed, mis juhtub. Ja see on ka õige õpetussõna jalga ja tulevaste jalgpalluritele. Pikka puudat ei tohi teha. Palju, pida palju rohkem puuteid ja palju enda juures hoida. Opert kaotas palli, ei kaotanud, kas jõuab, jõuab! Ja tuleb ära, tuleb! Ja jäi hiljaks jälle. Hakkas petti tõrjutama. Ja nüüd juhtus mingi katkend. Kaameraga juhtus midagi. Aga ärge muretsege, me lisasime selle asja YouTube'is alles peale. Pulli pärast. Ja kas puutuvad? Ai. Salahovic. Salihovic. Ibisevik jõuab pallile. Ibisevik. Vasiljev, tambas ta maha. Ja piirane punane kaart. Ja kollane. Kollane. Mitte punane. No arvat oli see piirane, kus ikka piirane. See libis. Tavalt sisse. Tavaliselt saab jah selle punaseid. Aga no, ja vahetus. Ja sisse läheb muli. Movic ja ma ei tea, Raja Piiraja sai kollase. Kes see välja tuli? Ma ei mäleta. Ja ma reikutakseldi, kes see... Karst löögist. Hispaania juhib Armeeniat 2-0. 3-0. Ja vinter. Ja sekkume uuesti siia mängu. Eestil on võimalus veel viga. Võetakse maha. Ja kas saab kaardi? Ja ta saab kollase. Number 6. Rahmic saab oma halvema jalaga. Parema jalaga. Vaset kalg on ta parem. Aga mida ta ootab, viivitab. Ja ta lööb, aga ootab ära vaid kätte. Supic mõtles kaua. Vasiljev läheb peale, tekitab survet. Sapic tuleb, punk, taga, jõuab, ei ole jääkärk, libistab, aga kohmetud. Ja oli praegu ilus. Ja oleks võinud, see oleks võinud halvasti lõppeda. Saaks võinud väga halvasti lõppeda. Aga jälle, ja Hispaania võib Armeenia 5-0. Ikka põhimõtteliselt, iga minut tuleb neile ära. Aga väga loogiline ju. Oi, pärang rub libises seal. Oi, ja, nii, rab, pärang. Ja peaga postid, see oleks sisse läinud. Oi, jälle keegi libises. Ei näinud praegu pets. Mõõda, et me näeme kordus, aga vist ikka ei näe. Ja, ai, üks. Ja, Tšenko lõi pärang. Nüüd tuleb Eesti. Ja läheb, ai, kohe kaotab palli. Ja mis oli ooperil plaanis? Piira. Kollase kaardiga mees. Parem grupp. Ja kaaristus lõõd. Otsutas, ta oli minu plaan. Okei, nüüd ma mõtlen, ta vist lõõd peale. Ja lõige, aga ei tulnud ja lõõd. Ja see läks nii mööda. Ja narvitses. Piiru. Klavan. Lintere. Klavan. Parem grupp. Oris see, tuleb videole ette. Vasilje! Ja asja, meil jääb juut kuulele enne. Kuule, meil tuli väike vahe sisse. Jo, viga! Ja tõmmataks haledas maha. Aga kaart ei tule näitab kohtunik. Tõmmataks.
No ei minun näkemisen puolesta rikkailla tätä. Ja nyt löyppi alkaa. Ei ole. Ei ulottaa, kun saa palli. Vasiljev. Jos on... Ooper. Tätä Vasiljev on Vasiljev ja Viljaks. Ei jäänyt tekemään, kun tuli niin välillä. Pärävät tuli niin välillä, että palli entäs istu tosta tää. Piiro teki tätä survet. Lavan. Nani. Jälle mingi vahevärk, mingi halb vahevärk. Aga, ja selle me ka lisasime ka YouTube'is. Kõik me vahed lisame YouTube'is. Me ei teeks sellise vahed. Aina. Siis tuleb edu oma jann. Ja välja läks see inand jälle. Eks mängus näeme? Mingi uue nime. Kes võiks mängus lahtuda? Ma ei tea, kes läks Janni asemel. Või tähendab, ma ei tule ta nüüd meilise kumel. Ja läheb Jääger, Munk, Vasiljev. Ja palli kaotas. Vasiljev tekitab survet, ei saa. Jah. Aga kui viik jääb, siis... Tabeli teid tuleb, mis on Kaadja 6. Ja Belgia võitis meid ju. Ja Belgia 3. Hispaania 6. Ja mäng läbi! Ja me kiirelt teeme kokkuvõtte. No midagi ei olegi öelda. Eesti läks üks nüüd alguses juhtima. Ja siis Martin Mungi väravast. Ja Tšetšenko vigistas siis 1-1. Mitmendal minutil see oligi. Vaatame kohe. Martin Mung lõi 7. minutil tegi sellise, lõi Eesti koondisest väravast. 1-0 läks Eesti koondis juhtima ja siis 70. minutil Tšetšenko viigistas. Piiroja sai siis 55. minutil kollase kaardi libistas sisse ja 56. minutil Ipičevits vahetas Muslimovit ja 60. minutil Rahimit sai kollase. Muslimovit vahetas Pjanitsi 81. minutil ja 86. minutil vahetas Ibrahčić Medunjanin. Ja kokkuvõtteks kõik.